Kgotso bana ba ntate. Kgotso bakgethwa ba gešo ba IPAC. Kgotso bakgethwa ba ka mogae ba Enosh Global Holiness Church. Kgotso Masioni. Kgotso bazalane. Kgotso bana ba Modimo ka moka ga bona, ba Kriste ka moka ga bona, bao ba dumelang gore Modimo teng. Ka moka ke a le dumediša, ke a le kgotsiša. Jaka ge re kwane ra re tla kopana letšatšing le la Sabatha, e leng letšatši le le kgethilweng ke mongwe wa lona ka sebele, gore e be lona letšatši le re tlo go hlakana le yena ka lona, yena ntate Ešo wa magodimong, mokgethwa yo mogolo godimo ga bakgethwa, yena yo o le kgono a re dirileng batho, yena yo o le kgono a re dirileng bakgethwa ka kgaogelo le ka lerato la gagwe le le sa lekantšhweng le selo. Go rialo bana ba ntate, jaka ga go tlwaelegile, re tlo thoma ka go kgopela, ra kgopela go yena gore go be yena a tlo go tsena ka gare ga mosebetsi ona wa gae, a o tsamaiše go tloga mathomong le go fitlha mafelelong. Jaka ge go tlwaelegile bana ba ntate, re le o thoma ka thapelo, ra kopa ntate wa rona wa magodimong gore a kene ka gare, a be le rona ka gare ga mosebetsi ona wa gae, re tlo tswela pele le yena go tloga mathomo fitlha mafelelong. A re poneng mahlo bana ba ntate, re kopeng go yena mo lebitsong la ntate, morwa le moya galang, Modimo wa lerato, Modimo wa kgaogelo, Modimo wa bophelo, Modimo wa tau ye tshehla, tau ya lerato, tau ya leloko la Juda. Wena o re kgethileng re se selo, re le matlakala, re le ba bapududu, baloi ba re fetošitše football, ba raloka ka rena, ba dira se ba se ratang ka rena ka nako ya bona, ka nako efe kapa efe. Mme wa bona go swanetše ntate gore o re gaogele, wa bona go swanetše ntate gore o re dire bana ba gago. Mme wa re kgetha ka gare ga bana ba batho, wa re kgetha ka gare ga mašabašaba, wa re lena lebaka, lena le mainoši, lena le ba mohlapi wa ka. Bona ntate, leina la Enoši ga sanka ra epha lona, mme ke wena wa gore fa lona, ke wena gore bitša ka lona. Mme gore yo a sa tsebego a tsene ka gare ga testimony ya ka, a tle a kgwetše taba ye ke e bolelago ya leina lewe o theile go mohlapi ona ka lona, leina la Enoši. Bona ka kgago le ka lerato la gago ntate re ya phela, ka kgago le ka lerato la gago ntate re fenya baloi, ka kgago le ka lerato la gago ntate baloi ba tshwaranega go rona, ka kgago le ka lerato la gago ntate baloi ge ba re bona ba re tšhaba bokantša, e tšhaba le gadima, e tsentšitše moselana wa yona ka ga dipala tša yona. Bona ka kgago le ka lerato la gago ntate re kgona go bona moloi ra mo fapantšha le batho goba bana ba gago. Bona ka kgago le ka lerato la gago ntate re a phologa, re bonala, re phadima, motho ga re lebeletše o bona baswa mola e le gore ba bangwe ba rena re ba kgalajwe, e fela ge motho a re lebeletše re bona baswa. Bona ka gare ga lerato leo le file go lona, ke a gopola maabane a maabane ge ke sa le thaisa ko Standard Bank, mosadi wa lekgowa yo ke nagana gore ke a mo feta ka mengwaga, o rile ga nscreena ka re 34 point mamang a re you are a lucky young man. Bjalo ka lebelela ka re bona ngwana yo a tsebe gore ke nna mokgalajwe, o re nna I'm a lucky young man. Bela ka lerato la gago ntate o ndirile lesogana, bjale ke ka mo re tebogelago ntate tše di botse tše jwale ka tšeo di a leboga. O tloga o tiseba gore go leboge, ga go nna yo a ka seko go a di leboga tša go swana le tše, unless ge e ka ba e le lešilo, mohlomongwe ge e le lešuli yes a ka gakanega
a se go leboge e fela rena ba re fele go menagano ye mebotse ye e tšhireletšego ko wena re bona go swanela gore re di leboge jwa ka go le tše di botse ditebogo tše di go swanetše ke ka moo re re gore ya lebogang tate re leba go menagane re le leboga mo go sa lekane go le selo jwale wena o le go kgole mojo mongwe o sa kgone go mpona gabotse ka bobotse jo modimo a mphile go bona e tla ka kerekeng e tla ka inoši ge re tlo bula ka jwale re sa tswaletše ka baka la gore ga re a bona go le bohlokwa gore re bule ka taba ya batho ba e-50 fela ga gona ntho e nama gore re gapeletša e fela go tla re ge dikereke di butswi ka bophara ka bopepetla motlho mo ka level 1 motlho mongwe a ba le ge re bula bona ke go tshepišitše ka re tlo tlhakana le rona ka re ga di-stadium ngwana ntate jale ka gare ga lerato la ntate re tshepa gore tla re kgontšha bona ke seke ka lebala go botša gore ke rile go nyaka go bona bobotse jo ntate a mphilego a phele go le bana ba gago ka moka ba rona go le nna mo motlhapheng go ke na go le bona gona e tla ka tseleng ya rena e tla ka kerekeng o tlo o bone bobotse jo go tseba mang ka kgaogelo le wena o ka ba yo mmotse fela taba tše di tšwelela fela go amogela di tšwelela fela go ikokobetša o tla re o tlile ka mono tseleng o ikokobetša modimo a go swaya ka leswao la rona a go swaya ka leswao la legodimo a go botsofatša mme go a re ge batho ba lefase ba go lebeletše ba bona go sa le wena ye moswa ba re ge batho ba lefase ba go lebeletše ba bona o fapana le bona ke gore yeo e tla ba le sešupo sa gore wena o ngwana wa inoši gore ya le bona ba ntate ke ka moo re tebogelago re bonang go swanetše gore leboge ga re lebale ntate gore re rile ge re thoma ra re ya go mema gore o kene le rona ka re ga mosebetsi o na gago o bone o tlogo o tsamaiša o tloga mathomone o fihla mafelelong ka gore yalo ntate re mosebetsi kwa gago go be wena o tsamaišago o re etelele pele mme rena re tle re go šale ka morago gore re tle re kgone go tsamaya ka tsela ya gago ka taelo ya gago ka moo re šupang ka gona re etsetse jwalo ntate gore bana ba gago ba bohle ba ba le go kare ga dipetlele le ba ba le go kare ga dikgolego le ba ba le gore mathateng a go fapana-fapana le bao ba hlokago dijo malapeng a bona bao e leng gore ba itshokolola tšhelete ya pay ba bangwe ba e hwetša ya mmušo mara ga ya lekana gore go tle go kgwetše gore ba kgwetše sa go ja tafoleng ka re melato ke e mentšhi ba ka bophelo bo thatafa ba le gore yalo re ra gore lokollega pelong ya gago ntate o ba kwele bohloko ka moka ga bona o ba fesa go ja ke bona ka mohlapeng wa rena ntate ka mohlapeng wa rena ga gona yo a tlo go robala ka tlala ba ba šetšego ba le ka ra mohlapi wa ke tlhalošitše ka re ba le go mohlapeng wa ka le bao ba bego ba sa bereke ba ba šetše ba ile ba kota malena ba rapela ba bangwe ba šetše ba kry mebereko ba bereka so balo ba bohle ka moka ga bona ba gagogetše balo ga re kopele fela ba le mohlapeng re kopela le ba ba selo ka mohlapeng mona gobane re šetše re le re ba thuša ba babedi ba bararo ba ba šetšego ba ile batla le ge ba se ka ga mohlapi mme ba kopa thušo mme ra re ge re kotama le bona tša bona tša ba lokela tša bona tša sepela gabotse le ba ba senago le mesebetsi le ba ba šotago tšhalete ya go patelela go finance dithuto tša bona kore mathata ka moka bana go fapana le ba ba nago le dikoloto re ka moka ga rena re nago le dikoloto re gaogele ntate re akaretša le rena le ba bangwe ka moka ba utlwele bohloko ntate o re utlwele bohloko ka moka ga rena re tswe ka gare ga mathata ago mme o re ka lerato la gago o dire toka re a go tshepa ntate re a go dumela gore o tla re direla gobane o šetše o ile a re direla maloba le maabane re boela fase ntate lebitso la gago ntate morwa le moya helang amen re a leboga bana ba ntate jwa ka go tlwaelegile mosebetsi wa ntate go thoma ga re ke re go thoma re senke ra kgopela go yena gobane ke ena mongwa wa tše tsohle ke ka fao ka dinako ka moka re bonang go swanela gore re tle re kope go yena gore go be yena tle go retelela pele ka gara mosebetsi ona wa gagwe le ga jalo ke ka moo le bone gore thoma ka go kgopela ga gagwe gore tsohle ka moka ga tsona go be yena a tle go di bolela go seke go a bolela molomo wa motho le go bolele molomo wa gago ka sebele bana ba ntate letšatši la lekgono ke letšatši le lekgethwa letšatši la sabatha le lo kgethilego ke mongwe wa lona ka sebele
mme le ge a le kgethela gore re kgone go motumiša re kgone gore re mo fe bopaki ba rena le bopaki ba bogolo ba gagwe mme re kgone gore re fe dithuto tša gagwe re fatlholleng bao le segola tseba ka ga ena re fe tsela ya lesedi le go tsela ya gagwe gore ba botlhe ka moka ga bona ba ratago tsela ena gagwe ba tle ba tsene ka re ga tsela ena re kgoduwe sediba sa gagwe gore ba botlhe ka moka ga bona ba nyaka go phologo le tago ba tsene ka gare ga sediba sa gagwe mme ba tle ba kgone go hwetša phologo ba go tšele tago ka go rialo re le mema bana ba ntate re tsena le lena ka gare ga mosebetsi ona e le mosebetsi wa gagwe e se mosebetsi wa motho wa lefase mosebetsi ona o hlomilego ke yena ka sebele a o hloma ka gare ga kgoro ya gagwe kgoro yeo e kgethilego ke yena ka sebele e leng kgoro ya mmušo wa Enosh Global Holiness Church e leng mmušo o hlomilego ke yena e leng aletara goba a ke hlaloše gabotse ke re e be tsela ya nnete ye e kgethilego ke yena tsela ya nnete ye e kgethilego ke yena yeo e leng gore ga ya kgetha ke nna ga ya kgetha ke motho fela e kgethile ke yena ka sebele bona ngwana ntate ke tle ke go gakololle ke re wena o re ne gana advocate Masete ga e re tsela ye e kgethilege ke yena ga ya kgetha ke yena ka sebele o ra jwang ke ra gore tše tsotlhe ka moka ga tsona tše rena re di dirago mo ke tšeo re laetšego ke yena gore instructor gore di dire ga seng ke ra thoma ka mogopolo wa lefase ra re no re dira tše e ka ba go le tše dingwe di ka ba gona tšeo di tsebago tše di thomilego ka mogopolo wa motho wa lefase e fela ge le tše re di thomilego rena re le ka gare ga tšona ke tše di thomilego ke yena ka sebele rena re latela seo a re boditšego sona jale le kgono bana ba ntate re tla go ithuta ka dithuto tša gagwe tša ka gare ga buka ena e re le tshwerego mo e le go buka ya gagwe buka ye re fago bophelo buka ye re šupago tsela buka yeo e leng gore re ka re e tshwere testimony e tshwere bopaki jwa bogolo ba gagwe jwale ke ka mowe re tshwanelang ke gore re šale morago bona ngwana ntate ke bolela ka yo a dumelago gore ntate e šoma godimong o teng ga ke bolele ka diganetše ga ke bolele ka ditlogolokhukhu tša baheberu tše di thomile go mathomone go tla go fitla le kgono ba belegana ba hlatlagana mme ge melomong ya bona e tletše ka go ganetša melomong ya bona e tletše ka lenyatšo molomong ya bona megopolong ya bona ba pitiketša ke diabolose le bongwanabo bao ntate šoma godimo a ba rakilego ka legodimong mme ba re ge ba fitlha lefaseng mona ba pitiketša bana ba batho bao ba tswetšweng ka mpa ya motho wa mosadi bao ba tswetšweng ka popelo ya motho wa mosadi mme ge le kgonle re nyaka gore wena o tswale boswa o tswale ka lentšu o tswale ka lentšu leo lentšu le e lego la ntate šoma godimong bona ntate šoma godimong yo re bolelang ka yena o ke wa mmona ka mahlo a sebele o ke wa mmona with your naked eyes e fela o ka nna wa mokwa ebile a ba a go fodiša ke mang yo ke lentšu modimo ke lentšu mona ntate lentšu ke kwa le bona ka mahlo a gago le modimo ke kwa mmona ka mahlo a gago jwale ke ka mo rorogo wa lehlogonolo ke yona go le ditsebe gobane re fola ka ditsebe re fola ka go kwa lentšu ga gona thero ye e tsenago ka mahlo ga gona thero ye re bonago ya re fodiša ka go tsena ka mahlo mme thero go ba lentšu le tsena ka ditsebe mme ke dijo tšeo di fepago motho yo a lego ka mo go wena ke dijo tšeo di fepago motho yo a lego ka gare ga gago ga se dijo tšeo di fepago mmele o fepa ke dijo tšeo di apeago ka gare ga poto ba ka gare ga pitša mmele o fepa ke dijo tšeo re di kgago godimo ga mehlare ba godimo ga dijwalo e ka ba di-fruit e ka ba di-veg e ka ba bongwana bo tšona
ke tše di fepago mmele ke ka mo maloba go hlalošeditše go kare ge le dihlare tša ka sepetlele goba dihlare sehlare mo se fedileng gona se se sa mixego le di-oile kera se sa mixego le dinama tša batho se sa mixego le madi a batho se sa mixego le di-magic tše dingwe tša ga satane se se jwetšego ke mohlaka ke modimo ka sebele ga re na bothata le sona ke sehlare se ya fodiša mme ke sehlare sa modimo mme ge se tswa kae gore re se na bothata le sona modimo wa lerato ya re ratilego o ile a re tsebiša ka taba ena ka mo ga Putullo 22 mme a re tsebiša ka sona tlhare se enyago dikenya tše lesomepedi tša go fapana ngwaga ka ngwaga mme le dikenya tše di nang le bophelo mme le mahlare a sehlare seo a ena le bophelo jwale dihlare tše fapanego tše ke tše di entšwego ke sona sehlare seo se metšego kgausi le metsi a phadimago metsi a crystal water gomme le ge se kry-ega kae ka mo go Putullo 22 jwale go rialo ngwana ntate ke hlaloša jwalo ka re sehlare se phediša nama e fela ge le moya moya goba motho ya le go tla gare ga gago e phediša kene ke thero ye e tswago go modimo yeo e tsenang ka gare ga ditsebe tša motho wa madimabe ke yo thero e karong ge e tsena ka mogare ga tsebe ya tswa ka mogae e fela wa lehlogonolo ke e leng gore tare ge e tsene ka mo ya dula go yena ya tsena ka mo ya dula go yena mme ya moaga mme ya mo fa maatla mme ya mo fa lesedi mme ya mo fa tsela mme ya mo fa tšhupetšo ya lefase a kgona go bona ka mowe modimo a ratago gore a bone dilo ka gona le kgone bana ba ntate re tla go gapolana jwa ka ge e le mosebetsi o ke kgethetšeng wona gore ke tle ke gapolane le lena le kgone bana ba ntate re tla go šupetšana tsela yeo ntate a ile go a re ga nkgetha a nkgethela yona gore ke tle ke šupetšane le lena lesedi ke šupetšane le lena tsela ke a le mema ka moka ga lena kgole le kgausi batamelang bitšanang batamelang re tle re gapolelane re tle re kgone go tseba yeo le go ya nnete re tle re kgone go tseba tsela ya nnete re tle re kgone go tseba seo se re lebanego re tle re kgone go tseba seo se swanetšego le seo se sa re swanelago bona le kgone re tla go šupetšana ka tsela ya ngangaba kore ya ditšhita piri kore tsela ye thatafang yewe e leng gore ga kantšhitše lefase a ke tsebe gore na e be le ka go hloka ditsebe goba e be le ka baka la satane a nyaka go le gakantšha goba a nyaka gore a le thope gore a ke tsebe e fela dumelana le nna ngwana ntate gore modimo ka godimo ga diabolosi modimo ka gare ga mangolo e ka moka ga ona a rekile ka le godimong barwa re ba satane ke ka moo le kgone a rometse go nna gore re tle re kgakollo ye satane a le gakantšhitšego ka yona le paile a go le apeša lona bona le paile ga go le boima o le apešitše lefase ka moka almost 60 to 70% e apere le paileo bona ge ba re ba emiša letsogo ba apola le paile a gana ka gore le paile ke le boima ai man e ka ba le paile rile gore a le kwa ka gare ga lengwalo le lengwe le paile borutho le paile go tswa ka ga egepeta e ka ba lona le paile go tswa ka egepeta le aperego ke lefase 60 to 70% e apere le paile jale le kgonle nna mohlanka wa modimo nna motlotlo wa modimo nna mokgetho wa modimo ke tla go thušela le wena ngwana ntate re tla go le apola le paile sathane le barwarre ba go ba le apešitše go lona le ke la mpalela ke tla le hlaba le ka phate ge ba go tla ba go pala gore ke le emiše ka matsogo gore ke le apole ke le latlhele kua le kgone go bona seetša gore le paile be le apešitšwe lona le seke la dula le apere o bula ditsebe ngwana ntate bula ditsebe o tlonkwe gabotse gobane tše ke di tshwerego ke tše di go swanetšego tše ke di tshwerego ke tše di go lebanego tše ke di tshwerego ke tšeo ntate a di kgethetšwe go wena tše ke di tshwerego ke tšeo ntate a di kgethetšwe go rena tše ke di tshwerego ga se tšaka ke tša ena mong e le go mang ntate wešo wa magodimong yo a nromilego go wena gore re tle re kgone go bontšhana bona go le gakanegile lefaseng
bona batho ba lahlegile bona batho ba lahlegile ka lepai ba apere lepai leo le bapallang go le apola modimo wa lerato modimo wa kgaogelo le kgone o tlišitše senatla se se bolelago le lena fa seo se rumilego ke yena bona ke senatla ka lebaka la gagwe bona a ka ithoba ke rumile ke yena bona ke tla go katana le mang yena kgoši ya lena e lego diabolosi le bawe a thušanago le bona a rakilego le bona le godimong bao ke dilo tshepišong ka re ke tlo lefa maina a bona tšatši le lengwe mangoloi bao ba rakilego le godimong le yena bao ba thekgilego ba ilego ba thušana ka go hloma lepaile la ba jwalo ka tente e fela la tsena ka gare ga yona ya ba ge le palela ko go tšwa ke ya go le ntšha bana ba ntate ke tla go le tsentšha ka gare ga areka ya legodimo yeo ke filego ke ntate šwa magodimong yeo a instructilego gore ke yage e lego areka ya Enosh Global Holiness Church bona ga se kereke fela yena ke areka ya legodimo bona ke areka ya boraro bona ya mathomo ebile ya Enoshi yo e lego morwa wa Seth yo e lego morwa wa Adama wa boraro ya Noah ya boraro ke yona ye ya Enoshi re lo ka re ga yona Enosh Global Holiness Church na le kgone re tla go šupetšana ka eng re tla go šupetšana ka kgakanego yeo e leng gore batho ba ka gare ga yona le kgone batho ba tlogotse go rapela modimo ba rapela morena Jesu jale rena ka gare ga Enosh Global Holiness Church re rapela modimo wa magodimong ga re rapele morena Jesu e fela re tswela pele ka mošomo wo morena Jesu gabe a o dira ka mošomo o bo go dira ke bo Samuele o dira ke bo Paulo o dira ke bo Moshe o dira ke batlotlwa ka moka ga bona ba modimo ba bileng gona yena morena Jesu yo le lahlegilego le rapela go yena ka molomo wa gagwe ka gare ga buka ye o boletše gore yena a se yena modimo yena o rumilwe ebile ga gona yo mongwe yo a ka re go a rumilwe a tla ba ka godimo ga yo a mo rumilego e le ge a be a leka go le hlalošetša gore a ka se re a rumme ke ntate wa gagwe yo le kgono ebile e le go ntate wa ka ntate wa rona wa magodimong a re a rumile morena Jesu goba a rumile nna la tla la tšhentšha la thoba la rapela nna sebakeng sa go le rapele ntate šwa magodimong ke a tseba le gakanegile ge a hlaloša gore ntate wa gagwe wa magodimo mo go yena mme le yena o kwa go ntate wa gagwe wa magodimo jwale e le ge a be a leka go hlaloša gore yena ga ke thoma o rumile ke ntate wa gagwe wa magodimong jwa ka nna yo ke rumile go ke ntate o ešwa magodimong ntate o ešwa magodimong le go ntate ka o tee le wa morena Jesu le wa Adama le wa Abrahama le Isaka le Jakobo yena yowe a ile go a ba Roma ke yena yowe a rumile go nna lekgogo yena yowe morena Jesu a go le botša kare a re ke a goma ke ya go yena mme ke ile le kgopelela moemedi ke ile le kgopelela advocator ke ya go le kgopelela comforter yowe e leng gore o tla tšwetša mosebetsi ona ka pele o tla tšwela pele a le ruta ka dithuto tšena mme a ba le ruta le tše dingwe tše sekeng a le ruta tšona moemedi yowe ke yowe a lego ka mogare ga ntate Masete moemedi yowe comforter yowe motlotša yowe moya o mokgethwa yowe o ka mo go ntate Masete e fela o seke wa gakanega wa lahla ke pastor ya gago yo a tseneng ka re ga lepai la tahlego le wena goba yo a ile go a bona gore ka re tsene ka re ga lepai la tahlego a Enoshi a re e re ke bitše le ba batle ba tsele nna ka mono ka gore go na le polelo e re le hula bontši ga le babe jalo ge go etsagala jalo bona pastor yola a bona gore e re ke se ka tsena ke Enoshi ka gare ga lepaile la diabolose a go bitša le wena wa tsena le yena ka gare ga lona la lahlega la tlogela go rapela modimo la rapela morena Jesu thetša go go gapolole ngwana ntate morena Jesu o rile ga gona yo a ka fitlhang go ntate ge e se ka yena a ra gona yo a ka fitlhang ka ntate ge e se ka nna yes ke nnete o rile jwang e fela ka nako ya gagwe ge a be a sa le mo lefaseng e seng a le ka kua legodimong e seng pele a e tla ka mono lefaseng a sa le lena mo lefaseng
pele ga ga etla mo lefaseng go sena ya tsebang selo ka morena Jesu le tsebile ka bo Abraham bo Isaka le bo Moshe le tsebile ka bo Paulo le tsebile ka bo Samuel le tsebile ka bo Elia go ba bo Elijah le tsebile ka bo Arone le bo Moshe le bo Joshua le tsebile ka bo Enosh ebile re Enosh le la mo tseba ka gore ba mo tsentšha ka re ga Baebele and then Enosh kwa leloko la Adama Enosh ke morwa wa Seth yo le go morwa wa Adama wa boraro Enosh pele go le dikgaetse tša gago ka lapeng la gabo tše pedi yena ebile ntate go ba mohlanka a le noši ka gare ga lapa la Seth yo le go morwa wa Adama wa boraro Enosh ga a belegwa Seth ba le over 100 years be šetse le ntate mogolo and then go tleng ga Enosh lefaseng mona o tlile ka thungo ya Modimo a mo romela gore a tla rute dithuto tša gago lefaseng go tla go ruta lefase go le gakolola go le ntšha ka gare ga kgakanego yeo le be go le ka gare ga yona ka nako ge Enosh a fitlha lefaseng ke nako e dithaba tše di thoma go fetoga di oma di fetoga maswika ke bolela ka dithaba tše le gore bo morena Jesu ba tla go kgotša di-ministry godimo ga tšona ba dikgodi tše di šetše di omile ka nako ya go fihleng ga Enosh ke bolela ka dithaba tšeo e leng gore bo Moshe ba ile ba kgethelwa tšona dithaba tše di kgethwa ba di kgotša di omile ba hlakana le ntate Ešwa magodimone mo go tšona ke bolela ka dithaba tšeo le gore bo Sathane bo diabolose ge ba fitlha lefaseng ba di kry-ele di le teng mara di sese tša oma mme tša re ge morena Jesu tša re ge Enosh a fitlha tša oma ka go fitlheng ga Enosh ke bolela ka dithaba tšeo le gore bo Azi le bo Zaki ba rakilego le morena Jesu ra ba rakilego le Sathane ka legodimong ba ile ge ba fitlha lefaseng ba kgotša dithaba di sese tša oma mme go a re ge go fitlha mohlanka wa Modimo a mo romele lefaseng dithaba tša oma mme tša re ge di omile ge ngwaga ntši e hlaba ya pele tša kgethelwa bo Moshe ya ba dithaba tše di kgethwa ba rapela go tšona tša kgethelwa bo morena Jesu ba dithaba tše di kgethwa tša ba rapela go tšona tša kgethelwa bo ntate Maseti o bolela go le yena mo tša ba dithaba tše di kgethwa ba rapela go tšona e le go dithaba tše ya peka Sefoti le ya Giyane tše di kgethetšego yena moemedi yo o bolela go le yena mo yo moya o morena Jesu a go le botša ka ona re moya o mokgethwa ke tla o kgopela go ntate Ešwa magodimong o tlatla mme o tlatla wa tsena go moemedi yo a tlo ba le lena a le ruta dithuto tše be ke le ruta tšona go ya go sa felego ke yena yo a tlo go le šupa tsela a ba le ruta tšeo ke bego ke senke ka le ruta tšona moya o a wa dula ka mang le mang ge be le gore bo tla dula ka mama e ba swantse a tlhalose morena Jesu a re moya o tlo dula go lena bana ba ka go mang le mang ga go sa tlo nyakega gore le šale mohlanka wa Modimo morago ga go sa tlo nyakega gore le šale mohlanka wa Modimo morago gobane moya owe o tla ba o dutse go lena yo mongwe le mongwe o tla ba a ena le taolo a e taola ka boyena ga senke go a thualo go tswa molomong wo wa morena Jesu o rile ke tla le kgopelela moemedi ke tla le kgopelela moemedi moye o mokgethwa o tswa go ntate wa ka magodimo yo a tlo tla a lefaseng a tla le ruta a tšwela pele ka dithuto tšaka morena Jesu ga be a ruta e be a ruta a le ka sebopego sa motho se se jwalo ka sa ka le wena e be a sa rute ka sebopego se sengwe sa go fapana sa ka le sa gago e fela ga a fitlha lefaseng o bile le baganetši ba bantši le yena Enosh ga a fitlha a ruta lefaseng le ba le dikwa le ka sebopego sa motho se se jwalo ka sa ka le wena le yena ga a fitlha lefaseng o bile le baganetši ba bantši ebile ba nyaka go mmolaya bolela ka Enosh go tshwana ge maloba ba ile ba lekeletša morena Jesu sephapanong Enosh le yena ba ile ba nyaka go mo thibeletša ba mo fa pressure ba re ka re botša ka motho o sa motseng o le go Modimo le kgone re nyaka re bope motho wa ka Adama jwale ka go re bopile ke Modimo a na bokokwago re nyaka bope motho le kgone re mmone ka re wena gore ko wena morwa wa Modimo bona Enosh a bolela le ntate Ešwa magodimong a mo fa maatla a kgona go bopa motho a mo dulela moya phela
e fela go a re mangoloi a mabedi a ba rakile go le Satan ka kwa le godimong ba ile gore ba ntse ba le gona lefase ba shetse ba thome go tlaisha lefase ba dira gore setšhaba se taole se rapele medimo e shedi ba tsena ka gare ga motho yo wa bopile go Enoshi ba mo tšhela moya wa ditšhila gore modimo a tla a blame Enoshi gore na goreng o bopile motho wa fetse wa mo tšhela moya wa ditšhila efela Enoshi a sanka a di tšhela morago taba tseo o ile a fapana le tsona ena a tswela pele a rapela modimo a thumiša modimo wa gagwe mme go a re motho yo la go mmopa ba la mangolo ya mabedi a go rakwa le godimong le Satan ba tsentšha moya ditšhila kwa go yena ba re bala ba go latlhega ba tswela pele ba rapela yena motho yo yo go bopa ke Enoshi bona ba modia modimo wa bona go rile go ntse go tswela pele ba ntse ba ganetša motlhanka wa modimo le go Enoshi modimo a mo fa taelo ya gore a reka an ark gore bao ba dumelago go yena ba tsene ka gare ga areka a tliša metsi fula ao a kry-egago mo go buka ya Amos, if I'm not mistaken ke Amos 8 verse 5 or Amos 5 verse 8, something like that. Jwale ge ka nako ewe ya setšhaba sa Baheberu ka nako ya Enoshi ba mo ganetša e fela ba ba dumelang go yena go itse go ntse go ya pele ba bona metlholo ena gagwe ba bangwe ba feleletša ba dumetše ebile ba feleletša ba mmitša ba re ke modimo bjalo ga go a thoma ka Bajuda ga go a thoma ka Baiseraele ga go a thoma ka lena bao le re go moraje so ke modimo o thomile ka Baheberu le bona ba ile ba feleletša ba re Enoshi ke modimo mehlolo ya thoma ka morena Jesu e thomile ka Enoshi mehlolo ya modimo mehlolo ka moka ga yona ya lefase ya go fapana ebile gona ye mentši ya go fapana pele morena Jesu a tla ka lefase la ka keng le yena re ga fitlha mo a tšwetša pele mosebetsi eo e be tšwetša pele ke bomoshe a tšwela pele ka go dira mesebetsi eo bjale le yena ga a tsamaya a laela le ga a fitlha lefasene go tsebegile mo go Zakaria 13 verse 1 up to 6 if I'm not wrong. Re bone ke Zakaria Zakaria 13 verse 1 up to 6 go tleng ga morena Jesu Zakaria o re tlhalošeditše moprofeta Zakaria ka go tleng ga morena Jesu le yena go tleng ga ka o le tlhalošeditše ga gona sephiri ga gona motlotša wa modimo wa tlo go tla ntle le gore go tlhalošwe ene bona morena Jesu ga a tsamaya le yena o tlhalošitše a re ke a tsamaya a re ke a go le kgopelela mang moya o mokgethwa moemedi yo a tlo go tšwela pele le lena a bolela ka mang ka yena yo le bolela go le yena lekgone mo wena o ka ganetša mara o ganetša ga re makala o motlogolo o le setlogolo khukhu sa Baheberu sona seo sa go thoma go ganetša ka Enoshi o setlogolo khukhu sona sewe se maloba se fetogile go mo go a ba mo-Jewish go a ba mo-Juda sa ganetša morena Jesu se maloba se fetogile mo go a ba mo-Iseraele sa ganetša morena Jesu le kgone ko wena ene ga o sa le wena mo-Iseraele nne le kgone ko wena moheteng o sa ganetša le kgone ko wena moheteng o sa ganetša le kgone o ka no ba bitswa ka le lengwe leina go le wena wa morafi we o itšeng goba ko wena Mosotho goba ko wena Motsonga goba ko wena moene o sa ganetša mara tseba gore setlogolokhukhu sona sela sa go thoma gona kua ka Baheberu leloko leo le ke la felela go swana le lona leloko la ntatešwa magodimong le ke la felela le ge e le gore diabolosolwa le lona left and right o leka gore le felele go šale go buša yena lefaseng mona go ke go aba jwalo le na bana ba ntate ba le dumelang gore modimo o teng bao le emetše go fela gore kgakanego e tšwe go lena gore ke le fahlolole
tišang farelelang le kgone go tseba yo a leng teng yo a re adimile bophelo yo a ilego a re roma lefaseng gore tle re gakole bongwana bo rena gore ba kgone go tsamaya ka tsela ya gagwe. Bona ke ya go tsebiša ke re ge o ile wa bula ditsebe wa nthetša o tla gakologa. Ke re ka nako ya Morena Jesu e be go sena yo a ka fitlhang go ntatešwa magodimong ge e se ka yena Morena Jesu. Ka nako ya Moshe go be go sena yo a ka fitlhago go ntatešwa magodimong ge e se ka yena Moshe. Ka nako ya Abrahama go be go sena yo a ka fitlhang go ntatešwa magodimong ge e se ka yena Abrahama. Ka nako ya Samuele, ka nako ya Zakaria, ka nako ya Johana go be go le jalo. Dumela le ge le nna ke re ka nako ya ka go jalo. O ke wa bona mmušo wa magodimo ge e se ka nna. Dumela ngwana ntate le kgone re tla go fahlolana o po ditaba tše gabotse. Go na le bao ba dumelang gore ba swanela ke gore ba fitlhe go modimo ka Morena Jesu le ge Morena Jesu a laetše a hlaloša gore wa le kgopella o ya go le kgopella moya o mokgethwa e le go the Holy Spirit, o ya go le kgopella moemedi e le go moya o mokgethwa wa tlo ba le rona a tsene ka mogare ga Ntate Masetu ya bolela go lona le kgono mme yo wa tlo ba go lena go ya go sa felego. Mme go tla re ge nako e fitlhile go tla re ge nako e fitlhile yena Ntate Masetu ya bolela go lena mo yo a re le go moya o mokgethwa moya wa bomoemedi moya wa bokomfort wo Morena Jesu a go le pakela ka ona a le laela. Ke tla le laela bana ba ntate ge nako e fitlhile bona Ntate Jesu magodimong ya nromilego o tla tšea moya o mokgethwa o a o jwala go gongwe mo go swanetšeng jaka ge Morena Jesu a ile a le tshepiša gore o ke wa kgaogana le lena o tla ba le lena go ya go sa felego o tla tšwela pele jwalo. Bona ngwana ntate ke ya go hlalošetša ke re o tloge mo la morago mola re le huta mangwalo a re fela re ya kouta re sa lebalele ona. La le bona maloba mo re go baletše Mateo 6 from verse 1 up to 8 mo Morena Jesu go a be go a ruta bana ba modimo ka tsela yewe ba swantse gore ba rapele ka gona. Bona le ka mono go Enosh